Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 8 lub 3 hlis ntuj xyoo 2568. Ntawm no yog nram lub tas las Pas Khloos Mais lub nroog Koos Thej los yog Npas Kos no na. Ntawm no yog Hmoob tiam tshiab li lub neej na. Nim no Hmoob tig los mus ib kuag lawv tig los mus nrhiav noj nrhiav haus li no, ua kev lag kev luam zoo li no lawm. Lawv kuj txawj txawj ua tej paj no coj los muag na. Tej chaw no Hmoob tuaj qheb kiab khw ua lag ua luam tej ib tsuag ib tsuag paj no na. Teb los ua khwv khwv li ces nim no Hmoob cov neej tiam tshiab no lawv hloov hauv kev los mus nrhiav noj nrhiav haus li no tag lawm. Tej kev nrhiav noj nrhiav haus no yog ntawm Hmoob Thaib teb nram lub nroog Koos Thej na. Muab yees rau sawv daws tau saib hais tias Hmoob Thaib teb lub tiam neej tshiab no lawv ua lag ua luam nrhiav noj nrhiav haus zoo li cas lawm no na yog. Leej twg xav tau cov tsuag paj no, ib tsuag tsuag paj no coj los mus ua khoom plig kev zoo siab rau hnub yug los los mus rau hnub nws kawm ntawv tiav, ua dag ua num li cas los kuj tau. Muaj kev zoo siab dab tsi yuav tej tsuag paj no coj los mus ua khoom plig tau na, ntaus xov tooj tuaj sib nrham tau na. Cov no puav leej yog Hmoob li tag nrho. Thoob plaws nram no puav leej yog Hmoob li. Tseem muaj ntau ntau ob peb lub ib txhia nyob rau ntu tom qab no me ntsis thiab nyob rau ntu lub nrab puag tom lub tas las kiab, lub kiab sab tod, ntu lub nrab tom no lawm. Ntawm no yog cov nyob rau pem hauv ntej nkaus xwb. Hmoob ntau tswv na, Hmoob tuaj ua lag ua luam ntawm no ntau tswv kawg li. Tej no puav leej yog Hmoob xwb li, cov ntxhais thiab cov niam tsev hluas hluas tam sim no lawv tuaj ua lag ua luam li no. Muab yees rau sawv daws tau paub tias nim no Hmoob mus nrhiav noj nrhiav haus li no tas lawm na. Lawv tsis mus khwv hauv daim, ib txhia kuj tsis mus khwv hauv daim teb lawm. Khwv daim teb nyuaj nyuaj thiab ceeb ceeb laj tau nyiaj li. Tej no puav leej yog paj xwb. Muaj cov paj tseeb, paj tseem tseem los kuj muaj, cov paj uas ntawv uas paj raj hmab los kuj muaj. Tej no puav leej yog Hmoob li na, Hmoob li tuaj qheb kiab khw li no ua lag ua luam li no tas li lawm. Lawv kuj tuaj yuav heev li thiab. Muab yees me ntsis li no rau sawv daws tau saib xwb. Es ua tsaug ntau.